Hai Dolrok, jotono sari kaham. Ge tini kuno blog ya. Tini ke kisang nong kok sai khnarna hini bumani. Aboke baksang ke comment khai sao nini sound quality kisa thik khai di nei. Baksang ke ba buji ya tamrong ni sungu. Ang comment no tei video sele sonam yan tongani ane comment was bangya khula bui comment khane rok bangya khula. Ge comment no tei ang video sonam yan tongani. Hai kono tini kisisa businai Norano je saput khai tonai rok ingke tai okra chakra dara song bai song jotno nang hambai ro ano saput khaimen bagai haikino tebo saput khai di ingke jara ani hai channel chikon chikon rok jara khai tonai rok youtube ba blog khai tonai rok noro ano comment khai di noni a comment no ang nai nai jodi a comment no nai ni channel tong hangke ano bo saput khai nai oma heke noro ano comment khai di Ingke dolo ani target tabuk 100 subscribe ang target khaijak abon pore si ikunadi yang sakanung nai abon pore se 500 abon pore se 1k abon pore se 10k hakes pura yang sangsinai ka hangke tabu ani ang 100 target khaimani taban 90 ka kha tai dojon angkan 100 kanai kha ingke da sujit no comment khaimani buano comment reply ka a comment ke yang sakanung nai bari nai haino khai tongdi video ako ang chaitok nai next nini comment no reply rinai nini comment reply rinai haini buano khaika da sujit no bele bele ke hambai jefru nungano comment khai reka aboni horong ke na naro tai 5 jon ade 6 jon subscribe bari thangka bele bele ke hambai nonang nini video no daily nayo nonang support khayo da sujit hai borok kaham krei ke ang video tolawo darani channel no link ri nai jara bono subscribe khaya korok bas ui support khaina musuk to ke no khaidi ang video tola link go bini channel link ri nai ro thangai bono support khaidi ngetai dol rok amma sungno ke tai kaisa bairi tang ke ano sungo bobiang na tu samia bai no kalai khana bo ang ma okra ni wan so ka bono ke bai ritang ke bo ano comment khai chingo abo tamong mani ni ne ke ang bono comment no reply khai pen bo buji ana ang no tak sanai afro ang nokhlabo kisa silit khai kalai mani si ke an yakung dukuma nei khregai thangka himi malia am bagai afro ang bithi painen ni thangka ke nong na afro ang kisa blog nuka abo no bo ano buji ang ni tamong ni sumuta ke afrani yakung kisa khruk mani haini nang umanita kam sungno ke jotono no koyo abno sung tiprasa jotono support khainango haike sung kusugo kanai ang to tabu kuno buyaku sadron kisi sasiku buni hai kuno buyaku sadron kisi sasiku tongna 100 se kai ko subscribe awan pore se 1k ai ta sai lap kuri ko hingka abno tebang support nangoi tongo please norok anan video nungoi tongke support khaijabadi khna nong ni bagai vlog katal phai tongo ekdom interest nai norok nai tukjang nai hingke tinin bagai asuno jotono no sari kaham dol rok baya song getai okra chakra jotono kaham keng tongbadi jotono hambai sari kaham